Burung merak adalah salah satu burung yang paling indah dan menarik perhatian. Mereka termasuk dalam keluarga Phasianidae dan terdiri dari 3 spesies utama, merak India, merak hijau dan merak Kongo. Merak jantan bulu ekornya yang panjang dan berwarna cerah, biasanya biru, hijau, atau ungu. Bulu ekor ini dihiasi dengan pola berbentuk mata yang indah. Merak betina biasanya memiliki bulu yang lebih sederhana dan berwarna coklat, serta ukuran tubuh yang lebih kecil. Jangan lupa like dan subscribe ya.